Үйхә билулуһундалар нәһлегер куюр кемнүрләхтәгә идләр. Манна куюр күрәгә күрдәг эстафета төлбеләрнән ытылган тәрәһин бет сәргәх булла. Улустагыз тур белә күтәрдәтер. Ана абыт күрдек бет лаан күн туран далар нәһлегер куюр кемнәрлыгы тәгәр лохтахтар кралын лаханнын кыттыстылар. Күн арая тулута төттү кехләх төт хаманда деп күрдектернән дирин улак сыры күрдәп битнән бардылар. Бет тутырганга дире дирин улак сыры күрдүргә ой буну. Манлык аңгыннан үтүрәеп балахтарына билеген бур ден өдүен үләләр алаппа түргәтәтә. Это был муха калына хыдда. Бүгүн мен дип ата. Тарчара асылган буһла. Мына сыбы. Эбе бит. Күндүлә та күндүлә. Табака билеген ханны келелек балыгын бирелек. Эбе кенне көбә чабышны бал. Икки час тута ко юрдан ханнык төл бел бах балыгы вона самы улы хансабын туппутун баһардылар. Жаул кенне тарахын самы интерехинәе тоңу харнын эстафета сагаланна. Күрәк тәйге көңіл берілдәдің күтара түйет хаманда тұңғу қарынан сүйрен келен Собамина бұғақтағы ұтын орғыта ұрдылар. Собамина бұғар кемегер әрджан бетектен бетеккен алсордақтары толары сүрділер. Ойбан аллар ғыта сыйлы табаты қатын кабара ғыта мұстақ күлі сүген баран сүрі. Онтан келен бұс бұт собаны растық сияқ соған эстафета кайлағын бұғарда. Этим я так хардаға бір. Қарығама хүйіп бітім ғарған. Салгы хамандылар хомур тунулар ялжачы жану хылара кахылара кыттачылары өрө күлкетте. Нахашу ве курахта хи отой, мин сыстаха жаман отой көрдім, көмей мөдердылы хайтаты мөрердім. Курахта хи тунук түрк түхімағынан, саңа бүсірән бұғытнан кейдбет хомур мақсар бұлыта болла. Манна барабата син бил бир кия хакурдук кемили тынык бут ол туран хер. Күстерин колбан улы хастар дылыгы күрэхты хитим бүгін сөйрен, бары көрінгі бастынларын көрдерін сары ол түйлбе хамандыта кыйлақ тағыстылар. Василина Федотова, Александра Адамов, Саха телевидениете, ЮЭХ Бүгі.